Kembali lagi di sini di One Day Special with piknik asyik dan pastinya istimewa. Come on piknikers, kita teruskan kembali eksplorasi cantik di destinasi wisata hits yang bikin adem ayem Pantai Cemara Sewu. For your information piknikers, Pantai Cemara Sewu terletak di Jalan Pantai Parangkusumo, Parangtritis, Kecamatan Kretek, Kabupaten Bantul. Ya, benar sekali. Memang lokasinya masih satu kompleks dengan pantai-pantai kenamaan di pesisir selatan Kabupaten Bantul. Untuk menikmati awesome-nya suasana di Pantai Cemara Sewu, pengunjung harus membayar retribusi terlebih dahulu, yakni sebesar Rp5.000 di pintu masuk Pantai Parangtritis. Alright, piknikers, keindahan Pantai Cemara Sewu memang selalu sukses memikat hati para pengunjungnya. Lihat saja, wisatawan yang datang ke sini itu silih berganti, mulai dari pasangan muda-mudi hingga keluarga alias family. Yuk, 1, 2, 3. Bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Dan kali ini, Kia sudah ditemani sama Krucil dan Bocil dari Taman Kanak-Kanak yang ada di Yogyakarta. Piknikers, tempat ini juga sangat cocok untuk destinasi wisata bersama keluarga seperti mereka ini. Wah, bahagia sekali kan tempatnya. Yeay, kita main deh. If I ever found it, try to sell it, never sell out of it, I probably only sell one. If it's my brother, cause we have the same nose, same clothes, homegrown, a stone's throw from a creek. Ayo, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau der, hatiku sangat kacau, balonku tinggal empat, ku pegang erat-erat. Piknikers, agar semakin digandrungi oleh wisatawan, Pantai Cemara Sewu juga terus bersolek, berbenah diri, berhias sehingga semakin nampak memikat. Salah satunya dengan keberadaan spot-spot yang instagramable. Tidak hanya untuk berwisata ria, Pantai Cemara Sewu juga menjadi tempat prewedding favorit couple-couple yang mau merit. Berlatar rimbunnya pohon cemara yang cantik menjadikan hasil jepretan lensa kamera tentunya semakin istimewa. Piknikers, tidak hanya buat jepret-jepret priwet, kita juga bisa selfie-selfie di beberapa spot yang ciamik. Dan ini dia desain kreasi pengelola wisata Pantai Cemara Sewu. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduh, hai, begitulah kata para pujangga. Piknikers, untuk menarik minat para wisatawan di sini, pengelola juga menyediakan spot-spot untuk berfoto ria. Yeay! Piknikers, kombinasi alam yang so natural dipadu padan dengan sentuhan kreatif, hasilnya begitu memperdayakan mata. Pokoknya yang ada hanya indah dan indah banget. Melanjutkan melangkahkan kaki, kita akan menemui landscape yang menjadi ikon Pantai Cemara Sewu. Piknikers, tidak hanya suasana pantai yang bisa kita rasakan di sini, namun ademnya hutan cemara udang siap memanjakan wisatawan yang datang. Buanglah ora kelam
Piknikers, buat kalian yang sudah jenuh dengan aktivitas kalian selama sepekan ini, Pantai Cemoro Sewu adalah sebagai penawarnya. Piknikers, masih banyak keseruan yang akan kita lakukan di Pantai Cemara Sewu yang indahnya nggak ketulungan. Tapi akan kita lanjutkan after this break, yes. Tetap di sini di One Day Special with piknik asyik dan pastinya istimewa.